Ай биирдэ күн дьиэтигэр ыйы ыалдьыттыы ыҥырбыт. Ый ырдыы токуйдаан саамай чаҕылхай уонна кэйи сулустары хомуйан баран тахтыым быһаарыммыт. Кини бэйэҕэ олус үөрбүт. Аныгы сыыга ый күнү ыалдьыттыы ыҥырбыт. Күн эмиэ ырдыы токуйдаан баран Былыттан түҥнүбүт былаачыйаны бөхтүөмтүн быһаарыммыт, бастыҥ истинэни ылан иппит. Эн ый быһыытыгар-таһаатыгар бассар мааны былаачыйата тигэн биэр. Онуоха истинэн хоруйдаабыт: Ол эрээри мин эмиэ ылсыбаппын, ый куруутун уолуйар. Бүгүн түгүлүк буолуох сарсыныгар ылан барар. Онтон икки нэдиэлэнэн олох да сиппиҥиэс. Буоларын ааһан, ирбэри төгүлүө. Чэ маннык түбэлтэҕэ киһи хайдах киниэхэ таҕас тигий? Да тик, хайдах да тик сөп түбэстэр. Тоҕо да хомойбут ханна барарый? Илии тутуо суох ыйга ыалдьыты барыга тиийбит. Ый ыалдьыта киһи туох кэлбитин күн онуоха эппит. Эйиэхэ тугу бэйэхтэрбинэн өр да өр токкуйдаан баран бастан бэйэх былыттар тигэйи мааны былааччы диэн быһаарбытым. Мин истэҥнэнэн эйиэхэ таҕас тигэргэ олус уустук, биирдэ төгүрүйэр, биирдэ синньиир кыккырачык аккаастаммыта. Ол эрээри олус хомуйума, бу күнтэн ыла мин сардаҕа хомуйан ылан баҕарбыт таҕаскын тыгырга көҥөйдүүбүн. Эйиэхэ олус кэрэтик көстүөҕэ. Ол эрээри ый наһаа хомуйар, онтон ыла күнү кытта көрсүөн да баҕарбат, көрдө эрэ тоно наһаа буолбут.